Ecche 28 tarik sonibar, Ingreji 2026 sal, belle madan 2ta somoyot Kaptoli Saklat bam bhittik Biju Mela jukkuloni sobar arhani gora oye. Tuboi lak pini bam Suluani Harbari Bhuban Mohan Chakma, Suluani Secretary Newton Chakma, Rejyo Porisodor Soho Secretary Sanjiban Chakma, Rejyo Porisodor Office Bearer Kirto Mohan Chakma, Pachchagalar Harbari Nanu Dagi, tubo tenei Suluani Secretary totha Rejyo Porisodor Sabangi Dangu Newton Chakma hi hor suni sei salen. Ju ju bekkunore, ami ecche iyot Kaptoli Sagalat bekkune pinibam Suluani tubo oye. Ami 10 habor bam bhittik Biju Melaan ami idu ebarot ubebong. Se poidene ecche amar ekkan idu jukkol committee ami juguleye. Te ejette April majot ei 11-12 Ingreji Aprilot 2026ot ami Kaptolit ama bam bhittik Biju Melaan idu ami pelle. Te se poidene ecche ami idu jukkol committee juguleye, se loge ami pinibam Suluani prottek bojor ami bolabol di ei pinibam bhittik je Biju Melaan oi, te ei bojoro se poidene ami ecche idu ecche. Te bekkuno idu hujuli thebode amar ei 10 habor bam bhittik je Biju Melaan ode jar, siyanore jingiri paro, je jingiri paro ekkena bolabol dibar ami pinibam Suluani toppettun hujuli guri. Sunilo do bab bei ma bon lok, Rejyo Porisodor Sabangi totha pinibam Suluani Secretary Babu Newton hi holo sit pore para guri. Je na bekkune milinei Kaptoli Sagalat nei alsi guri nijo ridi sudum dhore rage amar jat hoj peye regabo sokto guri oi.